Чылтыс лагерьде ікінҷі сменада Ағбан, Хара Тас городтардаң пасха Асхыс, Таштып, Пии паза Ағбан пилтіріндегі олғаннар тынанғаннар. Прай 93 хакас пала. Оларны пос тіліне паза культуразына тартар пӧгіннең пӱӱл «Тигір хуры» аттығ смена тоғынған. Мындағ кӧстег 6 чыл мының алнында чуртасха кирілген. Амды ол киректі узарадып, хакас тілліг воспитательлер оолах-хызыҷахтарнаң ӧткін тоғыс апарчалар. Аймах чирлердең чыылысхан палалар тӧрт ротаға чарылғаннар. Пастағызы аарлар, ікінҷізі абалар, ӱзінҷізі читі пӱӱр, тӧртінҷізі ала парыс. Полған на рот хакас тілін паза кибірлерін хайди ӱгреніп алғанын кӧзіт пирген. Оолах-хызыҷахтар чон алнында пос тілінеңер кибелістер чоохтааннар, теелбектер турғысханнар. Олған-узахта ӧтіртер ӱлӱкӱннер мында удаа иртірілҷеңнер. Прай пістің лагерьде аймах пасха школалардаң килген олғаннар, кӧбізі хакас тілін пілбинчелер. Аннаңар піс андағ программа сағын полғабыс, и сағынчам, ниме, кӧңнібіс толды, олғаннарның даа кӧңнілері толды. Спортивный мероприятиелерді иртірчебіс пістің. Пастағы мында полча главное, ниме, оздоровление палалардаң парча. Я. Распорядок дня анда полча зарядканаң, анаң обед соонда спортивное мероприятие. Лагерьде прай вид спорттаң піс, ниме, соревнованиелер иртірчебіс, ниме, отрядтарның аразында. «Тигір хуры» сменада олғаннар ойын оңдайынаң пос тіліне паза кибірлеріне ӱгренгеннер. Постарының пілізін олар «Ікі харындас» нымах пастыра чарыт пиргеннер. Тынағ тузының тӱгенҷізінде лагерьде аймах ачыхтар тоғынғаннар. Оларның пірсі полған талған тойы. Анда оолах-хызыҷахтар хакас ас-тамаан амзап кӧргеннер. Мин тынанғам мағат, піс пында кӧп ойнаабыс, паза дискотекаларда, дискотекалар полды. Хакас тілі ӱгренгебіс специальный кружоктарда. Полған кружок хакас национальные игры. Анаң чоохтирға кружок, анаң хакас народный танецтер кружок полған. «Чылтыс» олған лагерінде 21 тынағ кӱні пір тыныста ла ирт парған. Палалар мында кӱс кирініп алғаннар, наа арғыс-ӧӧрелер тапханнар.